matyala ivangeli zonke mfundisi uKhabila uKawu ziyavumelana okanye ziyayiveza le nto yokumiswa kukaYesu phambi kwesenhedlini. Matthew chapter 26 verse 57 uyamkhatha uba ngubani na lombingeleli. Ewe uthi uKhayafa kodwa agqithe asikelela amagama akhe ephelele athi igama lakhe nguJoseph ben Khayafa. Hayibo aphinde naye angqini into yoba uyi-high priest. Uthi ke lombhaleli uthophe apha kwesi situlo ngo-18 to 36 AD. Ulilungu khabete lisenhedlini kwaye futhi ungumsadusi ungusihlalo wesisigeba sala madoda angamashumi asixhenxe. Ngaphandle kwakhe uKhayafa basefundini esi sigeba asikwazi ukuhlala. Yanga ngunyaka ntathu wasecaweni wa umongameli akekho akazihlala unyaka ntathu. Ithi manje bendike ndayikhangela uKhayafa was a prominent figure kwalityala likaYesu. Uyayona ndoda engunobangela woba uYesu aphethe emnqamlezweni takuzuku utheni usitsho siyoma inkolo kaKhayafa abakholelwa oba umuntu uyavuka ekufeni. Ndithi kuwe abasadusi okanye ungumsadusi ngokonkolo yabo abakholelwa umuntu uyafa uthando aphinde avuke. Usemveni ngoba amaSirayeli ebuyile eBhabhiloni kulaa nto kuthiwa yiBabylonian captivity. Yabangela loo nto phantsi yam entoba simbone uKhayafa ngoba wathatha isigqibo xa kuyo kwiBabylonian captivity oba yababingelele abazoxhuzula ekhaya. Unyanisile bantu 14 ungumkhwenyana wanasi nasi mfundini imbono isizathu soba elixhego lina-70 years lingalali. Ungengayo ntoba uKhayafa ungena kwesihlalo emveni kwasibani bakhe abalishumi. Ithi loo nto phayam indlela angena ngayo nendlela anyulwe ngayo ikhona imihlisela lethu.
ngoba le nto ngoku kuyabhaqeka into yoba irisaklile. Ungena lo wekhaya kaphume ungenomnye mandikhawuleze vasi kulakhayafa ngokwencwadi kaYohane kuchapter 18 verse 14 wake waprofeta engaqondi enyanisweni watsho wathi kumele ukuze kufindodileye ukuze kusinde abaninzi kuba babe baninzi abangqina umngqina ngaye baye kungqina babo bunganyelelani nali ityala likaYesu kulaa verse ya 58 thina semva esithi nasiyeseni namuthi uzayichitha le tempile yakhiwe ngezandla zabantu ayakhe yena ngeentsuku ezintathu. Uthaba ubizwa amadoda emveni uba bebengenile abantu baxoka bamane bephuma kodwa kwabiza kwa amadoda kaba aziziterili zokuxoka ndengenefa vangelusiyo oba bakhona abantu abathi xa uyiwe emngcwabeni bengamazi loo mntu kodwa baxeshele into yoba bayawulwisa balile ngolesihlanu lithi xa libabuza uba ngubani lo ubhubhileyo sithi bathi ayesingazi kodwa into esiyazi into yoba asikazi yekulila izasibona ngomgqibelo. Ubizwa yes zokuxoka yabona ke ukhaya baba mongameli zimbini izinto azikhuselayo ukhuselapha iphawa ngoba uyaqonda ukhefa akazukwazi ukumyeka uyesu engamsanga emnqamlezweni ngoba ukhumbula nto yakhe yathethwa incwadi eBhayibhile yathi uyambona nalo mntu ulandelwa lilizwe lonke. Ukhumbule loo nto ukhaya waqonda uba akazuyiyeka le ndoda. Okwesibini uphushwe yipolitiki wabona into yoba isihlalo sakhe sisesiqhengeni ngoba ngoku abantu bayekile ukulandela abaphathi mthetho kodwa balandela uYesu. Bawaki ndikela qoba ndake ndaqala ngela xesha yaqala ndahamba ndathiywa kula commission kaMadlanga mongameli kwezito zethu zoWhatsApp kwahlala inkosi ngelimini wasizwa umngqina walibala unkosi into yoba wayekhe wathi ujenerali you delete we receive wamphezela ufluence wathuka wabantu yazalani umntu xa elikwe ixanduva makenze uxanduva ayeke ukwenza izinto zokumdaka lixesha yakoduka inyama yokuphuma kwamasirayeli eJibutha yinyanga amajuda abheka eJerusalem yinyanga yenkonzo yilamini kwakuthiwe kuwo ziligcine lenkonzo bekumele
uba oyiki yena no ngibawona ukuthetha kulo azizofuka masisina namahle yekani ukuphikisa ifa okhaya for lapha ezasemhlabeni ityala lakho onalo ngoku does not cancel your calling. Ubukoki obubekwayo ngenxa yakho okanye phambi kwakho uzawuhluza phambi koyesu ngoba ubukoki nenyaniso mamthwa ngamanzi neparafini yabona ke ndake nathi kwenye indawo qina apha enyanini ndagqibela ngelithi if your yes is yes, let your yes means yes. But if your no means no, let your no be no. Ndikubenzela ke ngelithi asikho enyakweni isikhali esibotshele thina esiyakuphumelela. Masiyazi ngoba xa yenzeka kuyesu isenza kwenzeka nakuthi ngokuthi kunaphakade. Amen. You
Our first lady, umem owandaleka obamavuso, ndibulise umfundisi wethu walesekethu phakathi nabo kawo, ndibulise nomem uma umfundisi ukhadi, ndibulise uvice wabashumayeli, ndibulise umkhosi wemithika wonke onyawonke, ndibulise omama bonke, umama uvice nomama bonke bomqoqozo bomvu, omama bomthandazo, ndibulise odata babhodana, ndibulise izingqangqanqa nokwayisi wabo intombi, ndibulise olutsha one heart one way, ndibulise iyam, ndibulise children's minister, ndibulisa wonke umuntu olapha neendwendwe ezikhona naye wonke umuntu olivayo ilizwi lam kusasa nje, ndibulisa nonke ngegama lomfeli wam nomvukeli wam uNjesu Kristu ngolweni bazali bam. Ilizwi lethu salifumana njengoko libhaliwe kule ncwadi kaMvangeli Yohane isahluko 18. Siqala ufunda kula vesi ya-33 sithintelwe ivesi ya-38. Isihloko ndaba salesi sahluko sithi uYesu phambi koPilato. Sifundeke nabo sebeyifumene. Wabuya ngoko wangena uPilato endlini yerhuluneli, wambiza uYesu wathi kuye, wena unguye na ukumkani wamaYuda? Umphendule uYesu wathi, uyithetha le nto iphuma kuwe? Wayixelelwa ngabanye ngamsini na? Waphendula uPilato wathi, kanene mna ndingumYuda na? Luhlanga lakowenu nababingeleli abakhulu abakunikeleyo kum, wenze ntoni na? Waphendula uYesu wathi, ubukumkani bam asikubo obelihlabathi. Ukuba bebububo obelihlabathi ubukumkani bam, amakhonza am ange ezam ukuze ndinganikelwa kumaYuda. Ngoku ke ubukumkani bam asukoba lapha. Wathi ke uPilato kuye, yina ke ungukumkani na wena? Waphendula uYesu wathi, nawe uthi ndingukumkani. Mandizalelwe mna, ndizalelwe oku, ndizele oku ehlabathini, ukuze ndiyingqinele inyaniso. Bonke abangenyaniso bayaliva ilizwi lam. Athi uPilato kuye, yintoni na inyaniso? Akuba etshilo wabuya waphuma waya kumaYuda, athi kuwo, mna andifumani nalinye ityala kuye. Lilizwi lenkosi eli elivuwa kubumnyama bunganyamezeli busuke bubaleke. Yanginkosi yoxolo, inkosi yothando, ingakusikelela ukufundwa kwezwi layo ngoku nangonaphakade. Amen. Ngoku ke apha sikwinkundla kaPilato. Sikwinkundla kaPilato nje khange kulalwe ubusuku bonke
uyingqokolo apha eYerusalem. Kule xesha ke ngoku sekusile ukusasa kuxoxwa amatyala kaYesu. Apha uPilato ugciniswe ulawulo lwamaYuda apha eYerusalem. Elizwiniswe nje uPilato olulawulo ukwaliphokosile engafuni okokuba luphunyuke ezandleni zakhe. Ngalendlela awayepokose ngalo wayengafuni nokuba ngaba ezibhebhe ecaleni kwakufuneka enze le nto kuthiwa makayenze kuba epokose obulawula balapha eJerusalem. uHerode ke usiniya uPilato. uPilato yena uHerode wayeyirhuluneli yena uPilato engumphathi waseYerusalem. Zimbini ke ezi zinto kwaye ezi zinto zizinto ezahlukeneyo ngoba amaRoma ngumthetho woburhulumente kanti ngapha kwelinye icala ngumthetho wasetempileni. Apha ke ngoku aba bantu banemistake yokuthi abanye usuke waya kuKhaya, waya kuAnas, waya kuPilato, waya kuHerode. Ayisiyo nyani ke leyo ngokuba ngaba amaYuda ayeyibaleka le nto yetyala likaYesu. amaYuda ayenza uburhalarhume le nto yetyala ngokuba ngaba ayibalekisa kuwo ayisa kumaRoma ngokuba amaYuda ayinamthetho wokuba ngaba bona akufunekanga izandla zabo zingcole ngosuku lwepasika. Yiyo loo nto ke ayeyibalekisa kweli tyala ewaselisa kumaRoma. Kodwa ii-charges zona zeli tyala zii-charges ezazivela kumaYuda ngoba ezi charges zithi wena uthe ungayichitha le tempile uphinde ubuye yakhe kangangeentsuku ezintathu. Phinde kwa amaYuda lana athi wena uthe nguye ukumkani wamaYuda. Bayamsa ke ngoku uYesu bamsa kuPilato beyommangalela phofu abamangameli bakhe bangaphandle bezommangalela apha besithi uYesu unetyala. Baligqiba ke ityala bamsa kuPilato emveni koba bembonile okokuba uYesu unetyala. Besithi xa bemzisa kuPilato okokuba ngaba uYesu lona makagwetywe. Waxabana nento ke ngokuPilato ngoba lo mntu uziswa kuye uyamazi uPilato uyayazi inyaniso. Yiyo loo nto wathi xa abantu bemngenisa bemzisa besithi unetyala athi akujonga le nto uPilato athi mna andifumani nalinye ityala kuye. Yatsho impendulo kaPilato kodwa njengokuba uPilato wayengumntu ophetheyo kwaye uPilato wayene-authority yokuba ngaba angagweba kweli tyala. uPilato wanengqondo ezimbini ngoba ngaba abanye abantu bezisankxwe apha ecaleni kwakhe besithi ukuba ngaba le nto uyezuza uzazi uba ngaba awunguye umhlobo kaKhesari. uPilato waxakana nento yetyala akazazi noba ngaba makathini aphatha kumbuza uba ingaba nyani wena unguye na ukumkani wamazulu. Ithi impendulo kaYesu umkani wamaJuda ithi impendulo nawe utsho. Umphendula uYesu ngongathi uyagwexa. Phofu uPilato uze isibhilivana saphephiswa sisibhilivana sivela kunkosikazi wakhe. Esi sibhilivana sithi lo mntu ulilungisa uzumjonge ngoba akanatyala. uPilato wayeyazi inyaniso yokuba ngaba uYesu ulilungisa kwaye uPilato wayeyazi ukuba ngaba uYesu akanalo ityala. Into okunayo njengokuba ngaba ebekiwe kwesi sikhundla fanele enze into ethandwa ngaba bantu bambekileyo ngoba siphila kwixesha lokuba ngaba fanele sibuze. Uthi ubekiwe kuloo ndawo ubekwe kuyo ube ligosa uthi uyibona imisteki ikhona iyenzeka senkonzweni kodwa usuke uthule ngoba inyaniso uyaziyo kwaye fanele kulungisile. Kwaye inyaniso ke iyamkhulula umntu ngoba wawuthetha inyaniso uziva ukhululekile. Kwixesha esiphila kulo siphila kwixesha labantu abazingxwelerha.
ngenxa yabantu abakokose inyaniso beyazi. Athi umuntu ezawubethwa yiforum apha eMdantsane, athi omnye wabo phakathi kwalo mndilili eyazi okokuba lo mntu uzawubethwa kanatya, kodwa sukakhetha ukuthula ngoba kaloku uzawuthi awuxela kubuyelwe kuye. Uthi mna andifumani tyala kulo mntu. Ngoku eyona nto wayeyikokosile uPilato yeyokuba ngaba uba ndithe ndayithetha inyaniso ndizawuphelelwa sisonka sabantwana bam. Uba ngaba ndithe ndayithetha inyaniso ndizawuphelelwa sesisikhundla ngeNkosi. So zininzi ezi zinto wayezikokosile. Wakhetha uthengisa ngayo inyaniso, wakhetha uthengisa ngaye uYesu. Phofu apha kwesi sihlwele nakule ngxokolo yenzekayo bakhona abantu bebehamba nayo uYesu. Bakhona abantu abayaziyo okokuba uYesu imisebenzi yawayeyenza ngeyintoni na. Ngoba likhona ikhola selithi bayamvuma bathi bayamazi, kodwa imisebenzi bayamkhanyela. Ufikelela lo xesha ke ngoku kule ndawo ngoba uYesu uzibone yedwa, uzibone ngenamthetheleli kodwa ebehamba kunye nomkhosi. Ndandisiya nezihlwele kuyo indlu yakhe. Ngeli xesha ke ngoku uYesu uyedwa kule ndawo unguzimele geqi. Kodwa ndathi ndiyawujonga le nto ndafumanisa okokuba ngaba okunyanzelekile uYesu yena yayingamsithekelanga into yokokuba ngaba kuzawufika ixesha lalo lokuba kubekho zinkundla. Wayeyazi loo nto leyo ngoba ungundlela zaziwa zonke izinto zisentengelezweni zangazange. Wayeyazi okokuba lizawufika eli xesha, kodwa yona emi yakhe uYesu kuyo yonke le nto wayezokufuna nokusindisa okulahlekileyo. Injongo yakhe wayezosindisa abantu ngoba wayebona ilizwe lityuntatyunteka esonweni. Uyayibona le nto ekutyabekwa ngamatyala esithini, kodwa yona emi yakhe yena kuzozuza imiphefumlo ejingeni imambini. Bamxina uPilato, abanye besithi kuye lo mntu lona makabethelelwe emnqamlezweni. Uthi uPilato ndinikhululele bani ngoba kukho uBarabhasi kuphinde kubekho uYesu. Athi abakhululele uBarabhasi athi ogqiba anikezele ngoYesu ngoba bonileyo uba ngabuYesu apha akanatyala. Kodwa uPilato was refused to take a responsibility. And he knows the truth about Jesus Christ. That akanatyala kodwa sekunjalo wanikela kuYesu. Wathakuyijonga le nto waqomba ayingangayi ngoba kaloku kwixesha esiphila kulo siphila kwixesha lokuba ngaba uba ngabubani undifunele umsebenzi kufanele lo mntu ndimkokose ngayo yonke indlela. Akanakwazi uthetha into erongo urayithi ngalo lonke ixesha ngoba ndicengeza isonka. Ndawuthi nakumjikela athi ndibona ndizenza bhetele phezu babe ndifunelwe ngumsebenzi. Kwexesha siphila kulo uthi ngeli xesha ubonayo uba ngaba wenzakele lo mama apha emanyaneni, kodwa inyaniso ikhona yoba ngaba angakhululeka akhululwe nguwe kodwa ume ukhetha ukuthula. Abantu bayenzakala ngenxa yabantu abathuleyo abangafuni uphuma enyanisweni. Abantu bayenzakala ngenxa yabantu abathi beyazi inyaniso kodwa bayijikele. Ngoba xa ungumKrestu ufanele uqine isibindi. Utshilo umshengu xa beqala unyaka wayize sime siqine isibindi. Xa ungumKrestu ufanele uqine isibindi. Ithi noma bhinqani inyaniso lithi ubuxoki. Xa ungumKrestu yimele inyaniso, ungakhethi uthandwa libandla, ungakhethi uthandwa ngabantu ngenxa yoba ngaba uzicela uzawuthengisa ngenyaniso ngoba ufuna kuthiwa ngugudzi-gudzi. uPilato ke wathengisa ngayo inyaniso kwezihlanga. Wathi sembonile uYesu waqoba angekhe ndiluzisonka sabantwana bam, andifumani tyala kulo mntu. Yesu wayengenatyala kodwa injongo yakhe yeyoba ngaba ezokhangela thina okoba sizuzeke njebe sihamba sibhanguza singazazi esihambeni ubumnyameni singenalo ukhanyiso. Kuthi xa uzawuba kukhanyiso ke kuqale kubekho ubumnyama. uYesu ke wayeyazi ukuba uzawuqala agqithe emayelekeni ngoba nathi xa sisiya empumelweni siqale sigilane namayeleka. Sithi sawudibana nala amayeleka kodwa basihleli kuye siyathandaza akho nto izawusehlela ngoba fanele sithembe yena yedwa sizixelele uba ngaba siziphosa kuwe Nkosi uzasiphendula. Ndifuna ukuthi irhamenti yasekhaya masiyekele uba ngooPilato kule mipasika masiguqukele sigoduke sizixelele okoba ngaba uba ngaba ubunguPilato lungisa indlela yakho ngoba ilizwe liphelile ngenxa yooPilato. ooPilato abathengisa ngenyaniso. Masimeni enyanisweni
siqine isibindi siyithethe inyaniso ngoba xa uthetha inyaniso banezothe ebantwini awufunwa ngabantu ngenxa yenyaniso. Masiyithethele inyaniso emisebenzini, masiyithethele inyaniso ekuhlaleni, masiyithethele inyaniso nalapha enkonzweni kaThixo ukuze uThixo asisikelele. Makalive uThixo umthando ophezulu esifana. Oh
Chapter 23, siqala ukufunda verse 7 to verse 12. Funde kakuhlobo waqonda ukuba wasebukhosini ukaHerode wamthumela uHerode obeseYerusalem naye ngaloo mihla. UHerode akumbona Yesu wavuya kunene kuba bekumzuzu ethanda ukumbona ngenxa yokuba ebeve kuthethwa izinto ezininzi ngaye. Kanjalo wayethemba ukubona umqondiso usenziwa nguye. Wayembuza ke amazwi amaninzi, ke yena akamphendulanga nento. Bema ke babingelela abakhulu nababhali bammangalela kabukhali. UHerode ke kwanempi yakhe wamenza into engento, badlala ngaye bamthiwa ngengubo eqandileyo wamthumela uPilato. Ngaloo mini babazihlobo ke uPilato noHerode kuba ngenxa ngaphambili babe nokutshaba phakathi kwabo. Lilizwi likaThixo. Inkosi enoxolo makusikele ukufunda kwabo okunazona phakathi. Amen. Umongameli ke undithume kulaa vesi yeshumi elinanye. Ithi uHerode ke kwanempi yakhe bamenza into engento, badlala ngaye bamthiwa ngengubo eqaqangileyo. Mandithathe ithuba ndibulele kuwe ngalomzuzu undiphewa ukuba ndizomapha, ngoba simapha ngoba senze bhetele okanye singabashiyela ngayo. Ngenxa yokuba ke ixesha selekile vice wami, ndizabulisa njengomongameli, ndibulise umem, ndibulise umfundisi uRhadi, ndibulise umem naye, ndibulise abashumayeli bonke, ndibulise otata nomama, ndibulisa lonke ngeliphi igama lomfundisi umdluli wami uJesu Kristu. Uthi kumongameli uHerode yimpi yakhe, badlala ngaye bamthiwa ngengubo eqaqangileyo. Kodwa mongameli, ndithe ndakuyifunda le nto ndaqaphela into yoba kudala uHerode kwathethwa ngaye, kwaye ndacinga ngale nto yoba yintoni informe le decision yokuba bamthiwa ngale ngubo eqaqangileyo. Ndathi xa ndifunde ezi vesi zingentla mongameli, ndafika into yoba eyona nto yenza into yoba aba bantu uYesu bamthiwa ngale ngubo eqaqangileyo kungenxa ye-silence yakhe. Ngoba uYesu uthe nangona bebethethe izinto ezininzi, kodwa wathi uYesu bakumbuza, wasuka uYesu yena akabaphendula. Le nto yandilile ethi ngamanye amaxesha
xa abantu bethetha izinto ngathi ukuthula kwethu kuyabafrustrate. And ke ngoku once they are frustrated kuba we are not responding, ngoba abanye abantu bathetha izinto because bafuna siye kwindawo ethile, kodwa sakuthula singaphendule they become frustrated. Ngoba ithe incwadi xa ibalisela ithi le nto yabo beba bebemtyhwambu ngale ngubo ibingoba bebemtyhwambu ngoba bebemvuyisa, kodwa bebemtyhwambu because bebehlekisa ngayo. Ngoku le nto ithi kufuneka xa singabantu noba abantu benza ntoni nangathi, kodwa sizifundise le nto axhama ngesixa yethetha silence is golden. Ngoba xa uthule awuniki isikhobo umntu soba makenze ntoni, kodwa xa uthetha umenza into yoba think yoba what is the next step. Kodwa xa uthule uthi noba elekwa nezinto azakwenza zona kodwa angakwazi because you are silent. And when you are silent akakwazi ucinga ntoni, akakwazi noba le nto ayithethayo uyayingqilela okanye uyayiphikisa. Kodwa uyaroti nempu yakhe badlala ngayo, bamenza into engento, bamtyhwambu ngengubo eqaqambileyo. Ukuthula kaYesu itheni incwadi xa ndibalisela ithi uYesu akathulanga because uYesu akekho, kodwa ithi le nto ikuzaliseka esaprofeto sikwincwadi kaIsaya kuthiwa wakhanganiswa akamvuli umlomo wakhe. Ngoba ukuthula kwakhe kuYesu wayezalekisa ezo siprofeto. Ngoba ngoku kuthiwa kuHerode nempi yakhe badlala ngayo, bamenza into engento. Ithi le nto uthole ibhali xa ibhalisela uthayela focus kaYesu kuyo yonke le nto yenzekayo. Wayecinga into yoba ingaba kanene imishini kaThixo izawufezekiseka na. Ngamanye amazwi he was not consenting ngale nto yoba bedlala ngaye, kodwa yona concern yakhe is that the mission kaThixo ifezekiseke ngaye yoba ayosifela emnqamlezweni. Ingaba nathi singamakrestu anjalo. Enye into yenza uba uYesu angamhoyi uHerode njengomntu uYesu esithi ngenye imini xa exelela into yoba uHerode uyamfuna athi yixelele loo mpungutye. Ngamanye amazwi uthole umntu xa yixelela ngompungutye uthi yinto engenawufumana nto kuyo. Ngamanye amazwi uthi uYesu ngoku masingazihoyo oHerode ngoba Herode simpungutye esingenawufumana nto kuyo. Ngoba ingxaki yethu sizikhathaza ngempungutye ekungekho nto sizayizuza, kodwa akwethu is to focus kwimishini kaThixo ngathi. Kuba fanele sibe ngamakrestu njani that we are focusing on the mission of God ngathi. Ngoba siza kuzikhathaza ngoHerode sizawuluza focus. And you know, when you understand the mission kaThixo awuhoyi ngenkinto, but uthatha yonke focus yakho uyiputhe to this mission. Ngoba eyethi mission ukuthi sizisa abantu kuThixo. Ngoku ithi le nto kufanele sithule so that abantu bakaThixo singonzakalisa abantu okanye senza abantu bangazi kuThixo ngenxa yokuthetha kwethu. Kodwa sithi noba sidibana nempungutye ezingoHerode apha endleleni, kodwa sithule sazi into yoba uHerode impungutye nje ezingenazuza nto kuyo. Kwaye itheni into xa ibalisela ithi imishini kaHerode yokufuna ukubona uYesu njengevuya. He wanted to entertain his guests. Abanye abantu bafuna ukuhlekisa ngathi because there are people abafuna ukuba entertain. So ukuze siba frustrated so that bangaba entertain, we need to keep quiet. Singarespondi kule meko basibeka kuyo so that iiguests zabo ebayicinga uba bazazi-entertaina ngathi sisuke thina sithathe le silence kaYesu. Ngoba yiyo le silence le yenza into yoba bamtyhwambu ngale ngubo, because they were frustrated because Yesu was not responding
kwimishini yabo xa ndisuka ke mongameli sibona uba uHerode kuthiwa uHerode was only enjoying a story but not a savior. Okwethu is not to enjoy the story of life, kodwa is to enjoy the savior enguyesu. Uthonya umbhali xa imchazela uthi kodwa uHerode into wayefuna ukufumana a spectacle of Jesus Christ than to surrender to the obedience and cost of following Jesus Christ. Ndifuna ukuthi ke xa sisuka yapha masithi naye namahla masingabi ngoHerode kodwa kwethu we must be surrendered to the obedience of following Jesus Christ. Sazi into yokuba okwethu ukwenza imission kaThixo iphumelele. Kwaye uthonya umbhali xa ndisukayo uthi faith is not performance but is trust amid trials. Ngamanye amazwi noba samjubana noHerode kodwa masiqine sazi into yoba ii-trials ezifanele sigithe kuzo kodwa thina yona nto masibambelele kuyo lukholo lwethu ngayesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Oh,
Ivangeli engcwele ngokubhalwa ngumvangeli uMateyu isahluko ngamashumi 27 siqala ukufunda la vesi ye-19 siyokuma la vesi yamashumi 25. Ithi inhloko ke yale ndawo uYesu phambi koPilato. Akubona ukuba uhleli esihlalweni sokugweba umfazi wakhe wathumela kuye esithi uzongabi nakuthini kulo muntu ulilungisa kuba namhlanje ndive izinto ezininzi ezinzima ephupheni ngenxa yakhe. Kodwa babingelela abakhulu namadoda amakhulu bazeyisela izihlwele kuthini zicele uBarnabas zimtshabalalise uYesu. Yaphendula ke ihulumeni yathi kubo, uphi na kwaba ababini enithanda ukuba ndilikhululele yena? Bathi ke bona nguBarnabas. Athi uPilato kubo, ndimenzeni na ke uYesu ekuthiwa nguKristu? Bathi kuye bonke makabethelelwe emnqamlezweni. Yathi ke ihulumeni ukuba enze bubi bunina kwaba kukhona ke anqambisayo ukunqangaza besithi makabethelelwe emnqamlezweni. Uthe ke uPilato ukubona ukuba akuncedi lutho, ebona ukuba sisuke sangakumbi isiphithiphithi, wathabatha amanzi wahlamba izandla zakhe phambi kwezihlwele esithi, andinatyala egazini lalo muntu ulilingisa, ziboneleni nina. Baphendula ke bonke bathi, igazi lakhe malibe phezu kwethu naphezu kwabantwana bethu. Lilizwi lenkosi eli. Usehlala emazulwini mayisikelele ukufunda kwezulayo kusasa nje ngokunangona phakade. Amen. Umongameli wesekethe umfundisi uShabalala, umfundisi wesekethe umfundisi uHatna Mkawu, abavangeli bobabini, ivice yabashumayeli nomkhosi wonke kaThixo, president amantombazana onke nabalandeli ekusheki yure sibembili kanye sibemthathu bayiwele iJordani. Ndibulisa irhamente yonke bazali kaKristu kusasa nje. Ngelinamandla igama onkosi Molo Dlamini, Molo Davidandiso. Ndibulisa irhamente yonke ngelikaKristu igama molweni bazali. Andisazi isizathu esibangela uba umongameli azofuna ukuba uYesu anikelwe endini ukuba bethelelwe emnqamlezweni. Khange ndonwabe ke ndizama ukubekelela amazwi ngoba le khothi sikuyo ayilulanga rhamente.
ithi ivesi umongameli athe ze ndiphume ngayo andinatyala egazini lalo mntu ululungisa. Sikule court rhamente kaPilato silapha kule nkundla yale prefect yamaRoma, igavana yamaJuda. Umsebenzi kaPilato yayikugcina ucwangco njengovice wabashumayeli, agcina ucwangco apha kulo mkhosi, eqokelela itax, ejonge isystem yamaJuda on behalf of amaRoma. Zone ke ezigospile ziyangqinelana okokuba uPilato lo umbuzi uYesu malunga nesitsholo ezibekwa kuyo okokuba ungukumkani wamaJudana. Bakhwaniswa ngulo mntu ozosuka kule ndawo asuka kuyo ezothi ungukumkani wamaJuda, ebeni bona benokumkani wabo uHerode Antipas. Yile nto umongameli yenzekileyo apha e-Eastern Cape kwezi ntsuku zidlulileyo, sabona kubekwa ukumkani yolunye uhlanga emhlabeni wethu. Bakhwaniswa yiloo nto aba bantu okokuba umntu ovelaphi lo uzothi ukumkani kubo bakhe. Yenza loo nto okokuba kungazoli. Nathi asazola sayathatha amadoda amakhulu wasunakala okokuba azosulwela kule ndibonakala sikuyo, ngoba akukho ndoda imele ukuba izixelele okokuba umkani wolunye uhlanga. Khamendendele evuthandazi sikumsizisa yena mamsilo alityala likaYesu alinasihlahla, ngoba akukho malungu okanye akukho mangaleli apha. Akukho mntu uYesu wenza le nto kum akaveli, kodwa into ekhoyo kwelityala ngumangalelwa uYesu. Ixesha elixoxwa ngalo elityala nabantu abapha kule nkundla nendlela elixoxwa ngalo elityala alihlambukanga, yaye akukho mangqina, akukho bamangaleli. Sisihlwele esingxolayo bazise undiva ecourt, ngoba yingozi ukuzisa into eyivileyo ecourt. Uthi ungukumkani wamaJuda, itsho le nto baze nayo. uPilato yayazi okokuba uYesu akanatyala, efuna nokumkhulula. Wayefuna ukuba ubethelele uBarnabas isingande, but isihlwele demanded okokuba kukhululwe uBarnabas, ubulawe ubethelelwe uYesu. Ifuna ukuthi ke rhamente isihlwele siyasetyenziswa ngaba babingeleli nalamadoda amakhulu. Utsho kuvesi 20 ayeyizise baze yisele izihlwele ekuthini zicele uBarnabas zimtshapise uYesu. La madoda awafuna ukuvela, kodwa anabantu ababathumelelayo. Ndiyafuna ukuthi rhamente nathi kuyafuna into yokokuba singabi sisihlwele, kubekho abantu esibasebenzelayo, ngoba aba bantu babasebenzelayo bangasemva kweluhamba phambili. Bona bahleli babukele bebona besithi iya uready ngoku kwenzeka loo nto apha. And therefore be careful of who are you associating yourself with. Funeka uzikhethe izinto ozi-associate kunye nazo, ngoba uzaba sengxakini. Sisihlwele sihambela phezulu kuwo wonke lo mcimbi. Bona benzi bobubi basukelile bahleli ngasemva, bafaka isihlwele ngentloko. Suvuma ukusetyenziswa for izinto ezingalunganga, ngoba into endiphawulileyo apha mongameli esisimanga kukhulula isihange uBarnabas, umntu owenze ububi ebulala abantu bakaThixo, kwaye kwindoda elilungisa. Ithi le nto kum kakade umsebenzi kaYesu ibizofuna nokusindisa abakulahlekileyo. Abantu banosindiswa ngoba uBarnabas is being saved by uYesu. Endaweni yokuba kubula uBarnabas, wathi uBarnabas wasinda. Abantu ababoni nangona usindiswa, ababoni usindiswa, ngoba iministry kaYesu
zimnandi ezi zinto abazenzayo. Abantwana usindiso esi sihambe singumbulali kodwa safumana uncedo kuyo le ndawo. UPilato ummamele isihlwele akahlala enyanisweni le ayaziyo. Ujonge i-crowd, ndifuna rhamente uyilumkele i-crowd ohamba nayo ngoba i-crowd iyakwazi ukubhatyazisa and iyakwazi ukuyifaka i-influence engalunganga kuba uzibhaqa sowurhintyeleka zintweni engasamozo koba urhintyeleka kuzo ngenxa yesihlwele ngoba isihlwele siyabhudisa. Bathi bamhlebela ishu yesu besithi uPilato besithi ukuba uyenzi le nto uthi uJohane chapter 19 awuzoxelela uKhesari ngoba awusisigaba sikaKhesari okokuba le nto awuyenzanga. UPilato ucingela isonka sabantwana bakhe okokuba xa emkhulula uYesu uzawususwa kule ndawo kuyo. Ndifuna ukuthi ndandivumela nokokuba kwenzeka ntoni ungaze ukhusele iposition yakho ngenxa yenyaniso ngoba inyaniso iyakukhulula. Utshilo ngosona umbhalo ethi yayibaba yazi inyaniso yayiyakuyikhulula. Cingela loo nto. uClaudia lo ungumkakhe uthumele ezisileta ngezinto azivileyo ethukheni. Ndakhangela uba uClaudia lo ngubani. Yathi bani bendikhangela ngumzukulwana kaKhesari yaye ukhuliswe nguye wamendisela uPilato eminyaka 16. Yaye kwakuthethiwe kuClaudia and therefore wayengenazihluka nokutyebi bakhe uPilato ngenxa kaYesu. Le nto yenzekayo nakweli lizwe siphila kulo nalapha enkonzweni kaThixo athi umntu aqonde okokuba you know what andizufuna ukuhlukana nale position ndikuyo endaweni yalonto mandimshomise ngoba ndigade ukuthandwa nokuthandwa ngaba bantu bakhokhelayo. Ukuhlamba kukaPilato izandla ayimenza abe innocent mongameli. Into nayo kuphepha ityala uPilato mave amakhosi xa wesithi ubona nje kule meko yakhe ndiye ndahlambe zam izandla nditshila nam amaxesha amaninzi xa ubrother wami endibona emane ndibona ndathi ekugqibeleni ubona nje sendenathi ndazivasa zam izandla ngoba ndidikiwe yile nto yenzayo. Wenza loo nto uPilato apha uphepha ityala ukuhlamba kwakhe izandla but still akamanga enyanisweni le ayaziyo. Rhamente engcwele evumthandaza uprotective politics ngaphezu kwejustice. Athi uJohane nani yakuyazi inyaniso yaye inyaniso yayiyakukhulula. Athi umculo wasekhaya benqaba inyaniso nithi ubuxoki nokumenemene konke bawusiko mawuxhaswe yini. Inhliziyo kaPilato ithi ndleliyazi kodwa ithanda kunqaba. Le nto yenziwa ngamaKristu esingawo namhlanje athe yazi into yokokuba le nto ifanele ibanga kule ndawo ngenxa yokuba befuna uplize abantu ayihambise kweyakhe ndawo. Kwenzeka loo nto uPilato actually yi-sell out uPilato. Le nto yenzileyo le yenzeka ezinkonzweni zethu endaweni yokumela inyaniso uthengise ngayo uphela inyaniso rhamente kule ndawo sikuyo ukuze uthandwe ngabantu umele okokuba ube lixoki. Uba uyafuna uthandwa xoka kodwa ufuna uthetha inyaniso awuzuthandwa ngabantu ngoba umntu omele inyaniso akathandwa ngabantu abaninzi. Abantu abaninzi bayamcekisa ngoba ummele inyaniso. Uzibone abantu ongamele uneentshaba ezi-unnecessary ngenxa yoba umile wamenyanisweni. Ubona abantu bengakuthandi ngenxa yenyaniso. Mawisile xalela ungathandwa mani, xalela ungathandwa nokuba uthandwe buxoki. Mele inyaniso ngamaxesha onke sujika kwinto okholelwa kuyo. Yima nomsheke wedwa ayinamsebenzi as long as umele inyaniso. Ndifuna ukutsho kule nto paseka ka-2026 okokuba ngaba ulixoki uba libanjwe lisiqu sakho ngoba inhliziyo yakhe yakuxelela xa uhleli wedwa ngoba in fact ndixokile. And therefore if
uthetha inyaniso iyakhulula mfambeni. Inyaniso iyakhulula. Ikhona amakhamandelo ngendawo inyaniso. Uthi ke ngoku andiboni njalo kulo muntu ulungisa. Yazi uPilato ucinga uclever but uyaziconfuse. Inhliziyo yakhe iyayazi le nto right but yena ufuna ukuzikhupha kanti ungaphakathi akaphumanga ngoba akayenzanga le nto right. Uzikhupha phakathi azingeni umsulwa uyafana nje nababulali. Ushift iblame uyinika abanye abantu. Andazi noba ukhe umbona umuntu tatumaki xa udibana naye azenzebethele kuwe kanti ngalo lonke ixesha xa ingekho phambi kwakho uthetha kakubi ngakuwe. Ushilo apha into lethetha wathi when days are dark friends are few. Unjalo kakade kule jini siyihambayo uhleke naye umntu ube mnandi umthobela izinto zakho kanti ngalo lonke ixesha akathethi le nto ithethayo. Kwenzeka loo nto kule ndawo. Ndifuna ukutsho rhamente kokuba uPilato lo akahlukanga kuNikodimo. Ngoba uNikodimo wayezazi okokuba akekho right chaphambo kwale nto akekho ngosuku. Ayothi ukuthi uYesu ndingathini nokuze ndikuvilifa ubukumkani bukaThixo. Kwakuthena zangayelini abantu bebukele. Ndifuna ukuthi yabo umuntu othetha ngawo avezele lokugqibela izinyo xa ibona mazoba inyoka. Inyoka phuma kuye akazikwenzela nto ngoba uPilato mlungele umntu ohlekayo nawe ngoba ngamanye amaxesha uza konzakalisa. Wena mmele inyaniso ngamaxesha onke awenzele uthando because uThixo uyakuthanda and enough sungabi uzithandisa ngenxa yenyaniso. Mmele inyaniso wena ungakhathalele noshiyeke wedwa ngoba kakade awulowele sambizalweni babini awuzalwe wedwa. Sukuhamba ucela uthando sikelela ngenxa yenyaniso noba kakufuni uright akakufuni awungowakhe ngokaThixo. Athi uJohn Wesley playing truth for playing people. Wayekholelwa ukuba inyaniso yamkhulula umntu. Yile ide yasamu Yesu emnqamlezweni inyaniso because akabuyesu bengenanyani ngeyithengela xesha bebemuza oba uyikumkani amaYuda aphilise but ngenxa yoba wayezele oku ehlabathini wamenyanisweni yakhe inyaniso yakhe yokulendishela emnqamlezweni. Utsho musundiyakhona akathi wavuka unzima phantsi kwesitroyi uthi wavuka unzima phantsi kwaPontius uPilato and therefore uPilato ucaci nokoba nguye owanikela uYesu. Ithi le vesi xa isehla mongameli wam uthi ke ngoku wamtyakatha. Andazi noba niyayivana le nto wamtyakatha. Uthe lo mntu lilungisa kodwa nguye omtyakathayo. Ithini ke ngokuloo nto akananyani uPilato mfundisi wam. Ndicinga wena xa usithi kum awunanyani xa esitsho ke sube kukho izinto esibhidana ngazo ngoba siyangqubana athi uyayazi namva ke awunanyani ngoba ushifte iblame phaa kuye kodwa ishiftela kuwe umfundisi. Into yakhe ke sitelela loo nto thina uba sixelele uba awunanyani and abe ngaphekusweni betray trust. This is not a serious crime. In fact, there is no verdict. Akukho jala kule ndawo. Athi umbhali bamkhulula uBarnabas wathi umhlabathini Yesu wamnikela uba ubethelele umngcwabo. Sizawuthandaza rhamente. Sizawuthandaza rhamente kodwa xa sizawuthandaza uzungabi isosi yokucinezela abantu bakaThixo. Uzungabi isosi yokubulalela kwabantwana bakaThixo. Kodwa wena uzume enyanisweni ungabi nguPilato. Ngoba abantu bebulaleka nje kungenxa yoPilato kodwa wena ulapha kule iPasika. Uzungabi isosi yokucinezela abantu bakaThixo. Saphuma ubona nje kwela lizwe lokucinezela. Siphila ngoku kwilizwe elikhululekileyo
qondana le nto yoba kudala usizisa ivukudu xa uzocama kushela izulu zakho kodwa ngoku uyumntu besiqu sakhe. Ndifuna ukutsho xa sawuthandaza abarhateni mamnikazi, ndifuna ukuthi umcele uThixo ngokuba thina sikhoyo apha singabi zisosi zokubethelela abantwana bakaThixo ngqondo, singabi zisosi zokucina, singabi zisosi zokuhlalisa kakuba abantu bakaThixo ngqondweni. Ngoba ndanditshilo ndathi apha akho nobani apha, yinkonzo kaThixo le, wonke umntu unesabelo apha. Akufani lapha ekhaya awuhuka xa sawutya umkhondo wekhaya kuthiwe amahluli mawangene nabatshana, kuthiwe nabaphuma abanye abantu. Kodwa apha kulo Yesu kungena wonke umntu, akukho xesha lokukhutshwa komntu ngaphandle. Yiyo le nto ndifuna ukuthi xa sizawuthandaza amarhateni uzumxelele uThixo ngoba apha sizokucela uba benyaniso siguquke ekwenzeni izinto zimbi, kodwa simle enyanisweni nguYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Nkosi elungileyo, Thixo wethu, ubunguThixo nakubawo bethu, unguThixo nakuthi, unguThixo nasebantwaneni bethu. Nansi limini Thixo lule kangakanani ebesingayazi thina, kodwa ngenxa yenxeba yakho mnini wezinto zonke silapha. Nazi isicaka zakho mnini wezinto zonke, sisixelele inyaniso zakho Thixo lungileyo. Sizikhuphile ngabanye ngenxa yenxeba yakho, koko kuba Nkosi sizofumana ukulungiswa ebudeni bendlela Thixo lungileyo. Abanye bethu xa etsho umntwana wakho Thixo lungileyo, inyani sikude kuthi Thixo lungileyo, le nto singabuva ubukho bakho. Kanti ke Thixo njengoThixo nenceba, dala ngaphakathi kwethu inhliziyo ehlaphekileyo, ungawususa umoya oyingcwele wakho Thixo phakathi kwethu. Singabeba ke mnini wezinto zonke, sithwele Nkosi, kodwa mnini wezinto zonke ngenxa yethemba. Kuthe ekuqalekeni Nkosi sazandlala ingubo, iingubo zethu ke Thixo lungileyo zizindidi ngendidi. Sendlele neengubo ezingabantwana bethu esingabaziyo abanye babaphini, sendlele neengubo Nkosi yelilizwe Thixo lungileyo, kuba wena njengoThixo wenze ngabom eziziphithiphithi ngexesha lokuthandaza kwethu, kuba ufuna ukuyazi okokuba sithembe ntoni na, sithembe into zomhlaba nasithembe ufefe lwakho. Kodwa ke senzele inceba, oh Nkosi, senzele inceba Thixo, ngoba size kule Pasika ngezinto ezahlukeneyo ezingafaniyo Thixo lungileyo. Ngobukho bethu kule ndawo Nkosi, akho nto sibhetele ngayo Thixo lungileyo. Sincede sithethe inyaniso, ngoba unyana wakho Thixo kuthe wayeze usindiso wenza ngakutshabalalisa Thixo lungileyo. Size kolo sindiso Thixo lungileyo, ngoba apha ebudeni bendlela Thixo lwam sidibana nezihodi indawo zokukhubeka Thixo lungileyo. Kodwa ngenxa yento yoba sihlala apha phantsi komnqamlezo Thixo
olungileyo sincede emnini wezinto zonke sime ngawe Thixo olungileyo sixhathise ngawe emnini wezinto zonke uthi wena xa uthetha uthi izani lonke nina nibulele ekhaya nisindayo imithwalo ndawunika ukuphumla size kokuphumla ke Thixo olungileyo sisikelele Thixo nabantwana bethu sisikelele emnini wezinto zonke kule sekethe yandisa ukholo lwethu Thixo olungileyo ngoba lukholo ngenyimini lukhelacela nangabafundi bakho bathi sandisele ukholo sandisele nathi ukholo ngexesha lokuthandaza kwethu Thixo olungileyo nansi ke Nkosi nale sekethe nazi isicaka zakho Thixo nansi le nkonzo vula Nkosi inhliziyo zethu eyona nto siyizisileyo zinhliziyo zethu Thixo olungileyo phambi kobuso bakho umuntu ngamnye Nkosi osazisazela sakuba simxelela ntoni Thixo olungileyo sisikelele ke Thixo sicwamsencelise ngoku kude kube ngunaphakade amen Maba kutumbisa abantu moya wongigcwele wenzangcwele uThixo ke makasikelele athamsanqelise intetho wileyo kule ndawo imithandazo imibongo ngoku nangona phakade amen sawuvuma ivesi iculo 405 simcela umfundisi uHannah Mkawu amkele uFefe emveni phambi koFefe izake ela